Aro. Urimo mpamagara Fatiri n'ukuri. Oya reka je narahinduye gahunda. Kuva aho nkuriye amaboko mu mpuzu yaciye impindura n'izina banyitwa banyitwa Tagatavyi buhani widoge ntusamare. Aujourd'hui aussi Ikivugo cyanyuma J Brundia. Uburundi burakarama. Ati ndakubwira isiguro y'iki kivugo cya mbere. Ntiwidoge. Gisiguye ngo kirazira kwidoga iyo ubuza ikintu kizira. Hama ikivugo cya kabiri ntusamare. Ntusamare rero iyo urosa akazi kariko kose kabe keza canke kabi kirazira gusamara. Uco genda ukakaravya. Hama vyibuhare nayo iyo urosa amafaranga waheje gukora ukaronka amafaranga yanezerwemo nyene utangure kuvyibuha nyene ewana babone kuri muri 2040 igihugu giteye imbere. Tagata nayo rero 2060 igihugu cifashe ewana watagasa uba mu nzu zimwe sasere genda ku kamodoka gashimisha. God have mercy upon us. Ivyo vyose bishika ko iyo wamaze gukura amaboko mu mpuzu uri ku kazi wenda kwemeye. Yesu mwami niwe uzima nifitiye, niwe mwami yasinze urupfu nakuzimu. Le monde part en couille. Non. Nibikiwe kunyumanganya komanga nyogokuru. Shaje nagoma ndakwibaritse. Be Mungu wenyine urakomeye amaboko kugenda wayanyekeje uyavika mu mpuzu. Reka amatiro cyo kunyika amaboko mu mpuzu. God have mercy upon us. Sara ahubwo ndakise. Ese nubwo nogera nayashicumutse mwiboka cyangwa yashira no mwikareso. Wivyo byo babikuraba wewe. Nenda yafashe nkuko wewe bitwaye iki? Bitwaye iki? Umbiza ari Mungu ndakubwiye. Ugiterambere umuntu ni warironde asijyo rimuronde. Kugenda unyegeje amaboko mu mpuzu ni wibaze ngo aha n'imigisha y'umuragira. Aho ukuye amaboko mu mpuzu nkuko ubunye usanga muri babandi bango bariteza imbere 2040 uzosanga ari abantu baba boss. Apana kugenda umusize amaboko mu mpuzu abatajiri nkuye amaboko mu mpuzu. Ndibona genda nuko kubera neza kugenda nakuruye amaboko. Le monde part en couille. Ukakimomo. Nahura namabuye mwibarabara nkayayora. Aho inoti bayinji reka shugiye unyegeje amaboko mu mpuzu nkuko ubunye wewe wombwira gute koro nk'iterambere mwari ibintu bidakunda. Hari ibintu bidakunda kabisa. Ibiki bidakunda wewe. Kugira ngo ndakuburiye. Yuko bamaze gushika muri ville. Shawe banagufunga kandi mukamazi. Ninde yofunga jewe. Reka wowe cyumva kuri kinebwe wewe. Gana nyagaje amako mu mpuzu n'iki kibaho. Twe tukeneye umuntu agenda akandaguye ibiboko nkuko uwe hakubwira ngo bemire karanje atse yifashe neza aba mu nzu imeze neza kubera gukora bemire suwasani kigucifashe turi babandi nyene ewana naguze beke naguze imodoka zimeze neza kubera nakuye amaboko mu mpuzu none gasha wowe wasize amaboko mu mpuzu ko mutamavuze ati umufuko wose uronka icyurya umuntu wose ukaronka umuntu wose uronka icyurya umufuko wose uronka gutagiye kuvyiga umufuko w'amahera uko bwenge namwe naho mufitse kabasha nibo ba je wumviza namwe ndaguhanura ndugu yangu nakupenda namuda guhanura urankunda je uzoturagenda imetso wewe uri Marcelo nunkunda je je ndagukunda kubera ko abasigenda muri birura babihimbiye bo cyabana utikipfa bintu vuze muhunga ari kwagenda kuhinjira nashiza muboko mu muze ivyo ntaco bimaze ubu rero urabizi reka ikintu kihaje muye nikiyeze momora muye nikiyeze momora biricyo cyane irama nta bintu dushaka kugwaruka rukore nk'ubu urabona icyambere kwema ko mu mbuzo ugaca nundi yakuye amaboko mu mbuzo nundi mukaba nk'abantu nk'abatandatu cyamujya hamwe murondera umugambi w'iterambere mugaca mugenda mukadepoza muri payeje bacha batamwa kantu bitwaga ubwo nyema mubaye abafuzi niyumviriye wewe ubwo rutwo rwawe rungana nka yanaga yabiri umbona ubwenge bwinshi be uzine guhera ubunyene umviriza guhera ubunyene gira ntangwe kugenda nagaye agasore kagasonga kuganwa agasuguru jewe urabizi reka nigire guhera uno munsi ngira ngende mbo muhungu
adashira amaboko mu mpuzu bishabotse ngene natetse umutwe kora n'inzigo Umve. ahubwo urazi rero nahinduye n'ingendo ngira ngene no kumagendera jewe ico no gusaba cyanyuma uhuye n'undi ameze nk'uko kwawe Yego. ubimuhanura twe dukeneye iterambere riramamanye yego amatute tuba cyakivugo Yeah. cy'abahindi uzumva ngo Ngo cye India Burundi. ubu natwe dukeneye cye Burundi Buri kigo. mu kirundi ngo Eh. Uburundi burakaraba yego